Luag ntxhi xwb os lawv, yog vim li cas kuv thiaj luag no zoo siab tiag tiag li nawb. Hnub tshiab lawm muaj hmoo tshaj plaws nyias qhwv nyias li lawm xwb. Nej puas paub hais tias muaj kev li cas? Nws yog ib co tshuaj pab tau yus lub ntsej muag dawb mos, pab tau yus ib ce dawb mos zoo nkauj tshaj plaws na. Leej twg hais tias xav tau no ces mus kết bạn rau kuv lub Facebook los yog hais tias kuv tus xuv Zalo nyob rau saum no na, kuv tus xuv plaub nyob tom kawg no ces kuv muab ua ploj lawm ces nej nco qab ntsoov tias yog xuv plaub no na. Ntawm no ces yog cov tshuaj mob tsev tub, tshuaj mob tsev tub, tsev tub poob qis txob khaus chaw mos na. Leej twg hais tias xav tau khim PP coj los tha rau ntsej muag dawb mos zoo nkauj pleev hiav quav hnav thiab kom koj tsis txhob tawm tawm pob no ces kav tsij maj maj los yuav na. Nyob rau hnub no ces nej leej twg hais tias los yuav rau ntawm wb no ces wb muab khoom plig pub tag nrho cov tshuaj hau dawb ntawm no no ces kuv muab cov uas tshuaj da dej dawb ntawm no pub peb lub tiag na, pub peb lub rau na. Ho koj ntsia ntawm no seb kuv tab tom hais tias los do ib co kuv haus na, qab qab xwb lawm, nws tsis iab nws tsis ua li cas na. Cov no mas haus tau laj laj siab kawg nkaus, koj nqhis nqhis dej tej ntawd koj los haus no ces zoo li cov nws nuab kee xwb os, qab tshaj plaws li na. Ntawm no ces kuv tseem tab tom coj nej coj mus saib kuv cov khaub ncaws thiab os. Ntawm no ces yog kuv cov khaub ncaws kuv nyuam qhuav xaws tau peb cev xwb na. Phua hnub ib tav no ces kuv nyuam qhuav xaws tau peb cev xwb. Kuv qhov chaw ces zoo li no lawm. Nej paub hais tias thaum uas kuv los ua lag luam es kuv kuj xav hais tias kuv yuav tsis los ua li no tab sis mas kuv xav xav mus xav los kuv kuj ntshaw tshaj plaws thiab nyiam tshaj plaws li no ces kuv yuav caum kom tau kuv lub hom phiaj na. Ntawm no ces kuv nthuav daim ntaub no rau hauv av ntawm no ces nej tsis paub ces nej tias yog dab tsi no na. Ntawm no ces kuv tab tom yuav mus txiav ib daim tiab kom ntev ntev tshaj plaws ne yom. Thaum hais tias kuv txiav tau lawm kuv mam li los muab tso rau nej txhua leej txhua tus tau saib lawm. Tos hais tias cov niag tiab uas ntev ntev kim kim tshaj plaws, nej paub hais tias tag ntaub ntau heev na, tag ntaub ntau tshaj plaws li. Nej pom tau hais tias thaum uas kuv los ua ntawm no yog vim li cas es kuv thiaj khiav mus khiav los khiav mus khiav los tom ub tom no. Nws nyuaj tshaj plaws, yuav tsum muab tau ua kom npaag tshaj plaws, nws zoo nkauj heev thiaj li ua tau. Yog hais tias koj ua nws tsis tiaj mas nws ua tau mas ib qho ntev ib qho luv mas yuav tsis zoo hnav yuav tsis zoo nkauj na. Ces nej nco qab ntsoov tias nej leej twg xav tau daim tiab ntev ntev no ces maj maj nrawm nroos hu rau kuv sab xyooj txiav rau nej na. Vim hais tias kuv ua ntawm no no ces kuv khiav mus khiav los khiav mus khiav los ces nej xav tias kuv daim ntaub dub tag no, tab sis mas nws tsis dub na. Ntawm no ces twb qhwv tau haj lawm, qhwv tau.